Imbilin ti Sagada LGU Mountain Province ti temporaryo a panakiparit panakibiyahe ken panakilako ti live pigs ken pork products manipod iti sentro ti ili kadagiti kabangibang a barangay kalpasan nga adto tinatay at taraken a baboy iti poblasyon. Sigun iti Office of the Provincial Veterinarian, awan pa iti pinal a kumpirmasyon manipod iti laboratorio no ASF tinang apektar kadagiti baboy. Kinanapay, adagiti na i-report anatay a baboy ket nagpositibo iti rapid test para iti ASF. Ngem saan nga umdas ti rapid test tapno may deklara nga ASF tinang apektar kadagiti baboy. Inay na posible at dumasakit tinang apektar kasi ti hog cholera wenno sa balipay a sakit ti baboy. Gapoy iti daytoy pinalagipan ti OPV dagiti manalo ng runa dagiti agtataraken iti baboy ken publiko. Akanayon da asurutan dagiti biosecurity measures ken aganad iti panagatang iti karni ti baboy ng runa no magapu iti sa bali a lugar.